ሰላም እንዴት ቆያችሁ ውድ የኢንትራንስ ሀብ ቤተሰቦች በዛሬው የባዮሎጂ ክፍለ ጊዜያችን እንግዲህ ዩኒት 1ን የምንጀምር ይሆናል ማለት ነው። ሶ ዩኒት 1 የሚለው እንግዲህ አፕሊኬሽን ኦፍ ባዮሎጂ ነው። ሶ ከዚህ ዩኒት እንግዲህ ከስሙ ልንረዳ እንደምንችለው በዚህ ዩኒት ስር የምንመለከተው ባዮሎጂን በየት ዘርፎች ላይ መጠቀም እንደምንችል ይሆናል ማለት ነው። ሶ የባዮሎጂን ፕራክቲካል አፕሊኬሽን በሪል ላይፍ ያለውን ሮል ኢን ዲቴል የምንመለከት ይሆናል ማለት ነው። ሶ የመጀመሪያው እንግዲህ የባዮሎጂ application in conservation of natural resources ይሆናል ማለት ነው። ሶ የተለያዩ ናቹራል ሪሶርሶችን ኮንዘርቭ በምናደርግበት ጊዜ የባዮሎጂ ጥቅም ምንድነው፣ እዚህ ጋር አፕሊኬሽኑ ምንድነው የሚለውን በዚህ ሳብ ቶፒክ ስር የምንመለከት ይሆናል ማለት ነው። ሶ በመጀመሪያ እንግዲህ ኮንዘርቬሽን ምንድነው ስንል conservation is the careful maintenance and wise use of natural resources to prevent them from disappearing. So conservation የምንለው ኮንሰፕት ጀነራሊ ምን ማለት ነው ናቹራል ሪሶርሶችን ዋይዝ በሆነ መንገድ መጠቀም ወይም ደግሞ እነሱን ኬርፉል ሃንድል የማድረግ ነገር ነው ማለት ነው ኮንዘርቬሽን ብለን የምንጠራው። ያም ደግሞ ፐርፐዙ ምንድነው እነዛ ሪሶርሶች እንዳይጠፉ ወይንም ደግሞ ዲሳፒር እንዳያደርጉ እሱን ዲሳፒሪንጉን ፕሪቨንት ለማድረግ ነው ማለት ነው ዋነኛ ጥቅሙ። ሶ እንግዲህ ናቹራል ሪሶርሶችን መጠበቅ ነው ስንል እንግዲህ ናቹራል ሪሶርስስ የምንላቸው they are physical supplies that exist in nature and they include soil, water, air, plants, animals and energy. ስለዚህ እነዚህን ሁሉ ይይዛሉ ማለት ነው። ናቹራል ሪሶርስስ ስንል ምን ማለታችን ነው? ጀስት እኛ በኤንቫይሮንመንታችን ላይ የምናያቸው ፊዚካል ሳፕላዮች ናቸው ማለት ነው። so they exist in nature ያው ስማቸውም ኢንዲኬት ያደርጋል ያንን ናቹራል ሪሶርስ ስንል ማለት ነው። ሶ ቅድም እንደጠቀስኩት soil, water, air, plants, animals, energy እነዚህን የመሳሰሉት ናቸው። ሶ ኮንዘርቬሽን የምንለው እንግዲህ እነዚህን ኬርፉሊ ሜንቴን የማድረግ ስራ ነው ማለት ነው። ሶ conservation biology is a mission-oriented science that focuses on how to protect and restore biodiversity or the diversity of life on earth. So እንግዲህ አሁን ባዮሎጂን በዚህ ኬዝ ላይ እንዴት ነው የምናመጣው ስንል ባዮሎጂ በኮንዘርቬሽን ላይ ያለው አስተዋጽኦ ምንድነው ማለት ነው፣ እንዴት አድርገን ፕሮቴክት ማድረግ እንችላለን ወይም ደግሞ እንዴት አድርገን ባዮዳይቨርሲቲውን ሪስቶር ማድረግ እንችላለን የሚለው ኬዝ ላይ ነው ማለት ነው ባዮሎጂ የራሱን ሮል የሚጫወተው። እና ናቹራል ሪሶርስስ ስንል እንግዲህ በተለያዩ ክፍሎች ልንከፍላቸው እንችላለን። so they can be classified as renewable or non-renewable ተብሎ ሊካፈሉ ይችላሉ ማለት ነው። so renewable resources, they are mainly living things and their products. so the main sources of the renewable resources are sun, wind, water, the earth's heat or geothermal, and biomass which relates to living things. So when managed carefully, they can be used, reused and replaced. So examples of renewable resources include croplands, trees, cattle, and chickens. So እንግዲህ renewable resources ስንል ይሄ ሪሶርስ ታይፕ ምን አይነት ነው? ሊተኩ የሚችሉ ሪፕሌስድ ሊደረጉ የሚችሉ ናቸው ማለት ነው። ሶ ሞስት ኦፍ ያው እንግዲህ ናቹራል ሪሶርስ ስለሆኑ ናቹራል ናቸው ወይም ደግሞ በኔቸር ኤግዚስት የሚያደርጉ ናቸው፣ ነገር ግን መተካት የሚችሉ ናቸው ማለት ነው። ሶ ሪፕሌስድ መደረግ የሚችሉ ናቸው። አሁን እንዳየነው ፕላንቶችን አይተናል፣ እንዲሁም ደግሞ አኒማሎችን አይተናል። ሶ እርስ በርስ እንግዲህ ሪፕሮዲዩስ እያደረጉ እየተተካኩ ነው ማለት ነው የሚሄዱት። ነን ሪኒዌብል ሪሶርስ ስንል እንግዲህ ያው ነን የሚለው ቃል እስከገባ ድረስ የሪኒዌብል ሪሶርስ ተቃራኒ ናቸው ማለት ነው። so they are natural substances that are not replaced at the same speed as that are used up. so they are finite resources. so በመጠኑ ያሉ ናቸው፣ ያ ማለት ከሆነ ጊዜ በኋላ የሚያልቁ ናቸው ማለት ነው። replaced መደረግ or መተካት አይችሉም እነዚህ non renewable resources የምንላቸው። so ኤግዛምፕሎችን ስንመለከት like metals ሊሆኑ ይችላሉ፣ ለምሳሌ gold, iron and fossil fuels ሊሆኑ ይችላሉ። oil, gas,
that's natural gas and coal ስለዚህ እነዚህ የመሳሰሉትን እንደ non-renewable resources example ልንጠቀማቸው እንችላለን ማለት ነው። ሌላው እንግዲህ በዛሬው ክፍለ ጊዜያችን የምንመለከተው ያው ስለ application of biology ያየን ነውና ሌላው ሮሉ የቱ ጋር ነው ያለው የሚለውን በመመለከትበት ጊዜ in food and nutrition security biology የራሱ የሆነ ሮል አለው ማለት ነው። so what's food security በመጀመሪያ ስንል እንግዲህ food security is the state in which all people have physical, social and economic access to sufficient, safe and nutritious food. So food security ብለን በመናነሳበት ጊዜ securityውን just የምናየው ከመጠኑ አንፃር ብቻ አይደለም። ያ ማለት sufficient መሆኑን ብቻ ተመልክተን ልንተው አይገባም። ምክንያቱም አንድ ሰው ብዙ ምግብ ቢበላና ያ ምግብ አስፈላጊውን ኒውትሪየንቶች የማይዝ ከሆነ ምንም ጥቅም አይኖረውም ማለት ነው። ስለዚህ sufficient የሚለው ብቻ ሊያሟላ አይችልም። ነገር ግን nutritious የሚለው በመካከሉ ሊሆን ይገባል። በተጨማሪ ደግሞ safe ሊሆን ይገባል ማለት ነው። ስለዚህ food security እንግዲህ እነዚህን ሁሉ አንድ ላይ አጣምሮ የያዘ ኮንሰፕት ነው ማለት ነው። so እዚህ ጋር እንግዲህ የባዮሎጂ ሮል ምንድነው የሚለውን በመመለከትበት ጊዜ biology plays a key role in producing high nutrient staple crops and developing new products that can combat malnutrition and thereby improving food utilization. so biology በዚህ መልኩ የራሱን ሮል ይጫወታል ማለት ነው። የሱ ፐርፐዙ ምንድነው ማለት ነው? ወይም ደግሞ ባዮሎጂ እዚህ ጋር ሊያደርገው የሚችለው አስተዋጽኦ ምንድነው ማለት ነው? ኒውትሪየንታቸውን ጠብቀው ምግቦች ፕሮዲዩስ የሚደረጉበትን ሲቹዌሽን ያስቀምጥልናል ማለት ነው። so it plays a key role in producing high nutrient የሆኑ ፉዶችን እነሱን ፕሮዲዩስ ከማድረግ አንፃር የራሱን ሮል ይጫወታል። ወይንም ደግሞ it also helps in developing new products that can combat malnutrition. so basically biology ኒውትሪየንቶችን ያሟሉ ፉዶችን እንድንመገብ የራሱን አስተዋጽኦ ያደርጋል ማለት ነው። so biology mainly የሚሰራው ስራ አዌርነስን ከመፍጠር አንፃር ነው ማለት ነው። so የትኛው ምግብ የቱን ኒውትሪየንት ይዛል የሚለውንም እንግዲህ ማወቅ የምንችለው በባዮሎጂ እርዳታ ነው ማለት ነው። so መመገብ ያለብንን sufficient nutrient ያለው ምግብ እንድንመገብ ያደርገናል። ግን ኬዙ ይሄ ካልሆነስ like ቅድም malnutrition የሚል ቃል አንስተን ነበረ። so malnutrition ስንል እንግዲህ ተመጣጣኝ የሆነ ኒውትሪየንት ሳናገኝ ስንቀር ነው ኬዙ እንደዛ ተብሎ ሊጠራ የሚችለውና like over nutrition ሲሆን ምንድነው የሚፈጠረው? too fat ይሆናል አንድ ሰው። ያ ማለት ከቁመቱና ከእድሜው ያለፈ ውፍረት ይኖረዋል ማለት ነው። ወይንም ደግሞ like አንድ ሰው በቂውን የሆነ ካላገኘ ማለት ነው ምን ይሆናል? too thin ይሆናል ማለት ነው። like ከቁመቱ ጋር ከእድሜው ጋር የማይሄድ አይነት ቅጥነት ይኖረዋል። ወይንም ደግሞ too short ይሆናል በእድሜው ልክ ማደግ አይችልም ማለት ነው። so የተለያዩ ኬዞች ሊነሱ ይችላሉ። እንግዲህ ይሄ ሁሉ የሚፈጠረው ጥሩ የሆነ ኒውትሪየንትን ካለመመገብ አንፃር ነው ማለት ነው። ሌላኛው እንግዲህ የባዮሎጂ ሮል creating conscious citizens and ensuring sustainable development የሚለው ነው ማለት ነው። so እንግዲህ conscious citizen ስንል ምን ማለታችን ነው? a conscious citizen is the one who places value on being fully human while connecting with a higher purpose. so one who values human life and relationship with all living things, and one who takes the responsibility for transforming skills into action through ethical decision making to ultimately improve life and living on the planet. so biology has a vital role in creating conscious citizen by expanding the awareness of the social, global and environmental conditions. ሌላኛው የባዮሎጂ አፕሊኬሽን ደግሞ እንግዲህ applications in biotechnology ነው ማለት ነው። so biotechnology ስንል it's the application of technologies that involve the use of living organisms or products from living organisms for the development of products that benefit humans. so genetically modified organisms have received genetic material through recombinant DNA technology. so ባዮቴክኖሎጂ ብለን በመናነሳበት ጊዜ እንግዲህ
በዴፊኒሽኑ ላይ እንዳየነው ባዮቴክኖሎጂ ስንል የቴክኖሎጂዎች አፕሊኬሽን ነው። ለየት የሚያደርገው ነገር ግን ምንድነው? ሊቪንግ ኦርጋኒዝሞችን ኢንቮልቭ የሚያደርግ የቴክኖሎጂ አፕሊኬሽን ነው ማለት ነው። ሶ ሊቪንግ ኦርጋኒዝምስ አር ኢንቮልቭድ በዚህ ኬዝ ላይ ማለት ነው። ሶ እንግዲህ ጄኔቲካሊ ሞዲፋይድ ኦርጋኒዝምስ የሚባሉትም ጄኔቲክ ማቴሪያልን በሪኮምቢናንት ዲኤንኤ ቴክኖሎጂ አማካኝነት የተቀበሉ ናቸው ማለት ነው። ሶ they have received genetic material ጄኔቲክ ማቴሪያልን የተቀበሉትን ነው እንግዲህ ጄኔቲካሊ ሞዲፋይድ ኦርጋኒዝምስ ብለን የምንጠራቸው ማለት ነው። ሶ if an organism has received genetic material from a different species, it's called transgenic organism. ስለዚህ ያንን ጄኔቲክ ማቴሪያሉን ማለት ነው የተቀበለው ከሌላ ስፒሲስ ከሆነ from a different species ከሆነ transgenic organism ተብሎ ሊጠራ ይችላል ማለት ነው። so a gene from one species that's introduced into another species ደግሞ ጂኑ ምን ተብሎ ይጠራል ማለት ነው? transgene ተብሎ ሊጠራ ይችላል ማለት ነው። so the organisms used may be genetically modified to make them more suitable. ስለዚህ ዋነኛው ዓላማችን ምንድነው? ይሄን ጄኔቲክ ሞዲፊኬሽን የምናደርግበት ዋነኛው ዓላማችን ምንድነው? to make the organisms more suitable ሊሆን ይችላል። ወይንም ደግሞ ለምሳሌ ክሮፖችን ብናነሳ crops can be modified to increase yields. ስለዚህ ሞዲፋይ የምናደርግበት ዓላማችን ምንድነው? ፕሮዳክትን ለመጨመር ነው። more yield ማድረግ እንዲችሉ ፕላንቶችንም ሆነ አኒማሎችን ለመርዳት ነው ማለት ነው። so crops can be modified to increase yields and to obtain novel products. so በጣም ብዙ ፕሮዳክትን ለማግኘት ማለት ነው። ያ ነው ዋነኛ ፐርፐዙ። so biotechnology can be used in the prevention and mitigation of contamination from industrial, agricultural and municipal wastes. so biotechnology can also be used in diagnosis and treatment of diseases. so ብዙ application አለው biotechnology ስንል it's a technology that involves living organisms ብለናል። ስለዚህ በጣም ብዙ አፕሊኬሽኖች አሉት። እነዛን አፕሊኬሽኖች ከፋፍለን የምንመለከት ይሆናል ማለት ነው። የመጀመሪያው አፕሊኬሽን የሚሆነው እንግዲህ application of biology for food processing and production ይሆናል ማለት ነው። so this method involves the increasing of food's productivity using organisms, using microorganisms. so የባዮሎጂ አፕሊኬሽን ፉድ ፕሮሰሲንግ ላይ ያለውን ሮል ነው እንግዲህ አሁን እየተመለከትን ያለ ነው። so የባዮሎጂ ፐርፐዝ እዚህ ጋር ምንድነው? increasing of food productivity ነው ማለት ነው። ስለዚህ እንም ደግሞ achieve የሚያደርገው with the use of microorganisms ነው ማለት ነው። so እንግዲህ ስለ ፉድ ፕሮሰሲንግ በምንመለከትበት ጊዜ በዚህ ኬዝ ላይ አፕላይ የምናደርገው የባዮሎጂ ቴክኖሎጂ ማለት ነው it shows some promise in increasing the world food productivity በጣም ተስፋ የሰጠ ዘርፍ ነው ይህ ዘርፍ ማለት ነው። so for example single cell protein or SCP የምንለው this material is produced from waste materials such as molasses from sugar refining, petroleum byproducts and agricultural waste. so in developed countries an animal feed called protein is produced by a mass culture of bacteria. ይሄ ብቻ አይደለም ቫይታሚኖችም ፕሮዲዩስ ሊደረጉ ይችላሉ ማለት ነው። so vitamins are also produced using biotechnology. so vitamin C was the first vitamin to be produced during a fermentation process by using bacteria. so previously vitamin B12 or the cyanocobalamin and the vitamin B2 or riboflavin were obtained from animal liver extract. እንግዲህ ስለ ፉድ ፕሮሰሲንግ አንስተን ማይክሮኦርጋኒዝሞች ኢንቮልቭድ ይሆኑበታል ስንል ስለ ዳይሪ ፕሮዳክትስ ማንሳት ግድ ይሆናል ማለት ነው። እንግዲህ microorganisms are used in making a wide variety of dairy products. so cultured buttermilk popular in developed countries is made by adding streptococcus creameries to pasteurized skim milk and allowing fermentation to occur until the desired consistency, flavor and acidity are reached.
ሌላው እንግዲህ ዮገርት ወይም ደግሞ እርጎ ነው። so yogurt is made by adding streptococcus, thermophilus and lactobacillus bulgaricus to milk. ስለዚህ እነዚህን የመሳሰሉ ማይክሮ ኦርጋኒዝሞችን የተለያዩ ባክቴሪያዎችን ኢንቮልቭ የሚያደርጉ ፕሮሰሶችን በማድረግ እንግዲህ ባዮሎጂ በፉድ ፕሮሰሲንግ ውስጥ የራሱን ሮል ይጫወታል ማለት ነው። ሌላው ደግሞ በፉድ ፕሮሰሲንግ እና ፕሮዳክሽን ውስጥ ልናነሳ የምንችለው ስለ ፕሮዳክሽን ኦፍ ቢር ዋይን እነዚህን ስለመሳሰሉት የተለያዩ መጠጦች ሊሆን ይችላል ማለት ነው። so beer and wine they are made by fermenting sugary juices. Spirits such as whiskey, gin and rum are made by fermenting juices and distilling the fermented product. so distillation purpose ምንድነው? it separates alcohol and other volatile substances from solid and non-volatile substances. so strain of Saccharomyces are the fermenters for all alcoholic beverages. so sla production of ቢር ዋይን በመናነሳበት ጊዜ እንግዲህ ፈርመንቴሽን በፕሮሰስ ውስጥ እንደሚኖር ተመልክተናል። ሳካሮማይሰስ የሚባል ማይክሮ ኦርጋኒዝምም ኢንቮልቭድ እንደሚሆን አይተናል ማለት ነው። ሶ እንግዲህ በዚህ ኬዝ ፈርመንቴሽን ፐርፐዙ ምንድን ነው በምንልበት ጊዜ በዚህ በቢር ፕሮዳክሽን ላይ ማለት ነው fermentation produces ethyl alcohol, carbon dioxide and other substances including amyl and isoamyl alcohols and acetic and butyric acid, so which add to the flavor of the beer. ሌላው በፉድ ፕሮዳክሽን ወይም ደግሞ በፉድ ፕሮሰሲንግ ኤንድ ፕሮዳክሽን ውስጥ ልናነሳ የምንችለው አፕሊኬሽን በብሬድ ሜኪንግ ላይ ያለውን ይሆናል ማለት ነው። ሶ እንግዲህ ስለ ባዮቴክኖሎጂ ነው እየተመለከትን ያለ ነው። የተለያዩ ሊቪንግ ኦርጋኒዝሞች ኢንቮልቭድ የሚሆኑበትን ቴክኖሎጂ ነው እያየን ያለ ነው እና እንግዲህ በዚህ ኬዝ ላይም ማይክሮ ኦርጋኒዝሞች ኢንቮልቭድ ይሆናሉ። ሶ ማይክሮ ኦርጋኒዝምስ accomplish three functions in bread making. The first one is leavening the flour based dough. The second one is imparting flour and odor, and the last one is conditioning the dough to make it workable. So እንግዲህ leavening ስንል በመጀመሪያ ስቴፕ ላይ ያየነው ማለት ነው። So it's achieved primarily through the release of gas to produce a porous and spongy product. So without leavening እንግዲህ leavening ባይኖር ወይንም ደግሞ porous እና spongy product ጋዙ ሪሊዝ ተደርጎ የማናገኝ ከሆነ ምን አይነት ሊጥ ይኖረናል የሚለውን በምንመለከትበት ጊዜ without leavening bread dough it remains dense, flat and hard. so የምንመለከተው ፕሮዳክቱ ያ ይሆናል ማለት ነው። ኬዙ ቢቀየር ወይም ደግሞ leavening የሚባለው የመጀመሪያው ስቴፕ ባይኖር ማለት ነው። so እንግዲህ yeast metabolism requires a source of fermentable sugar such as maltose or glucose. So because the yeast respires aerobically in bread dough, the chief products of maltose fermentation are carbon dioxide and water rather than alcohol. That's the main product in beer and wine. ሌላኛው እንግዲህ የባዮሎጂ አፕሊኬሽን በጄኔቲክ ኢንጂኒሪንግ ላይ ይሆናል ማለት ነው። so genetic engineering is the process of transferring DNA from one organism into another that results in a genetic modification. so the production of that's the production of a transgenic organism. ስለዚህ ጄኔቲክ ኢንጂኒሪንግ ስንል ምን ማለታችን ነው? ዲኤንኤን ከአንድ ኦርጋኒዝም ወደ ሌላ ኦርጋኒዝም ትራንስፈር በማድረግ ጄኔቲክ ሞዲፊኬሽን ሪዛልት እንዲደረግ ማድረግ ነው ማለት ነው። ሶ ጄኔቲክ ሞዲፊኬሽን ሲኖር ወይንም ደግሞ ዲኤንኤ ከአንድ ኦርጋኒዝም ወደ ሌላ ኦርጋኒዝም ትራንስፈር በሚሆንበት ጊዜ ትራንስጄኒክ ኦርጋኒዝም ይፈጠራል ማለት ነው። ሶ እንግዲህ በዚህ ላይ የምናየው ወይም ደግሞ በዚህ ስር ባለ ሌላኛ ሳብ ቶፒክ ላይ የምናየው ስለ animal breeding and transgenic animals and plants and disease and pest management ይሆናል ማለት ነው። so animal breeding addresses the genetic value of livestock, selecting for breeding animals with superior traits in growth rate, egg, meat, milk or wool production,
or with other desirable traits has revolutionized the livestock and plant production throughout the entire world ስለዚህ በዚህ ጊዜ እንግዲህ ያው ሞዲፋይ የምናደርገው የተሻለን ኦርጋኒዝም ለማግኘት በሚለው ፐርፐዝ ነው ማለት ነው ወይም ደግሞ አላማችን ያ ነው ማለት ነው ስለዚህ አኒማል ብሪዲንግን በመናካይድበት ጊዜ ሰሌክት እናደርጋለን የተሻለ ካራክተር ያላቸውን የተሻለ ትሬት ያላቸውን እንደው መጻፉ ሲገልጸው superior trait ያላቸውን ይላቸዋል ሶ በግሮዝ ሬታቸው ሊሆን ይችላል ወይም ደግሞ በሚያመርቱት ወተት ሊሆን ይችላል ወይም ደግሞ በሚሰጡት ኤግ ሊሆን ይችላል በሚት ሊሆን ይችላል ስለዚህ በእነዚህ ላይ ቤዝድ ሆነን የተሻለ ነገር ያላቸውን ሰሌክት በማድረግ እንግዲህ ብሪድ እናደርጋለን ማለት ነው So, practical applications of transgenic technology in livestock production include enhancing reproductive performance, increasing feed utilization and growth rate, so improving milk production or composition, modification of hair or fiber, and increasing disease resistance in animals. So yeah, biotechnology ዋነኛው ፐርፐዙ ምን ይሆናል ማለት ነው improving the quality of the breeds ይሆናል ማለት ነው ሌላኛው እንግዲህ tissue culture ነው so plants can be propagated quickly and in large quantity by tissue culture technique so tissue culture is a method of biological research in which fragments of tissue from an animal or plant are transferred to an artificial environment in which they can continue to survive and function. So the cultured tissue may consist of a single cell, a population of cells, or a whole or part of an organ. So plants produced in large amount using this technique include palm trees, orchids, bananas, and carrots. So using this technology, a large quantity of food with desired quality can be produced in reasonably little area ስለዚህ ቦታንም ከመቆጠብ አንፃር ነው ማለት ነው እንግዲህ በዚህ ኬዝ ላይ በትንሽ ቦታ ላይ እንዴት ላርጅ ኳንቲቲ ያለውን ፕሮዳክት ለዚያም ደግሞ ዲዛየርድ የሆነውን ኳሊቲ የያዘውን ፉድ እንዴት አድርገን ማምረት እንችላለን የሚለውን ነገር ነው እንግዲህ የቲሹ ካልቸር የሚባለው ውስጥ እየተመለከትን ያለ ነው Therefore, tissue culture is seen as an important biotechnology for developing countries for the production of disease-free, high-quality plant material and the rapid production of many uniform plants. well የዛሬው ክፍለ ጊዜያችን ይሄንን ይመስላል በቀጣዩ ክፍለ ጊዜያችን ደግሞ የባዮሎጂን አፕሊኬሽን በሄልዝ ኤንድ ዌልቢንግ ላይ ያለውን በመመልከት ጀምረን ሌሎችንም የምንቀጥል ይሆናል ማለት ነው ለዛሬ ግን